Salom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorak sota para di hatan itu hatta, jumulu mahita martangiang. Asini roha madi hamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata na gabe jamita di partangiangata imana tersurat di buku panurirang Jeremia bidu 20 ayat pituro di ayat 10 tolu. Laus trupukodo na gabe epistel tu minggu patulukon dung Trinitatis tanggal 25 Juni 2020 tolu. Ucahama di kita songonoma di dok hatan itu hata. Di hatai hoau ale Jehovah jala olu au hata ando gumugu doho sianau jala monang doho hape gabe si rehe-reheo nau ganu pari tum saluhuk nasida mangarehe au ai ganu makuling au ikon anggu konok kudo pangarupaon dohot hamagoan ai hatani Jehovah majadi diau gabe pangareheon dohot icah-icak ganu pari. Jadi nikuma dang betaringo takku ibana jaladang be au marjamita marhite-hite guarna hape gabe songon api na marsigorgor di bagasan rohaku hilala terhurung di bagasan holi-holiku siol madate au mangotapotapi hape dak terbahen ai hubigido hata-hata ni torop halak biar humaliang tuduhon ibana ita tuduhon maibana saluhu jolma ale-alekku mangonggop di labuku anggiat tung tertakup ibana asa ita patuduk ibana jala martubul hita tu ibana alai Jehovah do mardongan yau songon ulu balang nabigu de baheni ikut tersuladit akan mangaliliau jaladang tagamon monang murak situ tudu nasida tahe aidang mardohar nasida haurakon nasaliling nililing na nasutagamun lupa mangona itu nasida tongot tahi ali Jehovah Sebaot odo na manguji halak natigor na marnida pia-pia dohot ate-ate sai idau kudo partubulanmu songgop tu nasida ainunga tuho hugiling parbada aku marede mahamu di Jehovah puji ma Jehovah ainunga dipalua ibana todi ni halak na pugus sia tangan ni akapar jahat ima hatan itu hata di hamuak kadongan saha porseaon panurirang Jeremia ima sahalak panurirang na budang mangadupi si taunon na niadupan nai dada ala nabi nahenna alai justru ala na mangulahon na dinggan tu ibana si taononon adong do dua macam ate adong do si taonon ala nabi nahe sadiri iba mabahin iba marsi taonon rupane iba mabahin iba marsahid iba mabahin iba marpugus iba mabahin iba mardangon ima si taonon nabi nahe sadiri contohna ngadi orai asa unang besai mulak borngin sutung marsahid tuan non ninna alai ditutud dolo mona olo mamulak-mulak to ngaborngin sipata mulak manugut halak nunga lau kariju ibana idope mulak sian parmiamanna gabi batu homato bebe malutu-lutu kate ngadi orai asa unang besai marjuji satabi alai sai ditutud lo mona didok dope muse ai suna marjuji namar meam-meam do balua suntuk ninna daripada dijabu sai polong hiranaoto dungi taruhanna suna balga sasa rupia do ninna rupani sai songonna membela diri hape lam liling lam kitagihan lau sohyabe mulak tujabu molo mulak siang kato tapi tormamelok tu jalan nasomal
nga dioray asa unang dipanga si panganoni manobwan no sahimi nga ninna alay say di sohali didok musema mate mangalang ninna rupan toko matutu mate-matema di bana ima jo rupanya kaconto sahit na binahin marsitaonon ala na binahe sa diri alayarong do si taonon natataonon dang ala na taula na jahat dada ala na taula na roa dada ala na tabahin na sudenggan alay justru ala na taula do na dinggan molo dibaga sa trupukon ala naolo do si Jeremia dibujuk dirayu debata molo dihata bataki didok dibibeltai dihatai debatai bana dihatai hoa wali jahuba jala olu au hata amu ninna si Jeremia molo marsitaonon ala nabi nahenna lo maditao nate tauton alai molo ala ni ulaun na dinggad do hita manaon na hacit di sommarahita jut gabe berontak batita jaladak sautik na gabe madabu tu penyesalan disolsoli dirina betak kului may ninna rupanya sebenarnya ngemejue hianau dak ngolo hianau alai alasai dipaksa gabe terpaksa nyuluan hapedung nyuluan omani ninna ibana rupanya menyesal dua ubah ninna muse dak sautik na kecewa dak sautik na madili apalagi ma dak songon na binayakon nay na masa justru suhar-suhardo sian bayangan na gabi merasa may ibana ditipu akaw mapakilalaan na muncul di bagasan roha di sasahalak molo marasing pernyataan sian kenyataan dibereng ibana siya duru tabunay halak kristenon inna rohana bebas mangalak siya langon semua yang berkaki empat dimakan kecuali meja itu pun karena keras dak pola dong aturan-aturan na sangat ketat ikosongonan danga dong dibereng mamusia kana diba lomona do marminggu dibereng musia sia duru maceta buah kapar saora hape dung masuk ibana tubugasan buyar masudi bayangan nahi ay dak songon na huidei hape ninna madi rohana si pata olo maya ibana naing mulak musetu ugamona nalilingi bergumul ma ibana di nguluna gua si malakama madi ibana mulak maila martahan makan hati hamua kadongan kurang lebih songoni manuaing nataida di bagasa trupukon gabe saihira na menyesaldo si Jeremia ideon nauloi ibana dibujuk Jehovah betakolo mau ninna di bagasar rohana say niripu do gabe tabu manang sonang hape gabe si rehe-rehe ni halak duau ninna ibana manak songon ni dok ni na tuai say niripu parhunikan hape pargadongan say niripu parsaulian hape hamagoan jala pola dosahat ibana tu sikap naing pasohon ulaw naing dang betaringo takpi bana dang be marjamita au marhite-hite guarna sa penin na ibana rupani dak ulabe ima didok rohana sape sangat ibana tutitiki ala ni borakni si taunon nai dada ala na sala manang ala ni nahurang nabi nahen na daw justru ala na mangulahon na dingganido ibana hamua kadongan dakola si Jeremia na buhay mangadupi pergumulan si songonon dakola si Jeremia na hiya mangadupi tekanan ala ni jabatan na ala ni ulaw na jaladak kolan na poso ni debata tadok majoy rupani manang holan parhalado ni huria na buhay mangadupi si songonon sudedo akasi hutod Jesus Kristus manang hala Kristen na buhay mangadupi si songoni dang gabi sukacita di ibana ulaw na rupani justru gabe beban songo parhalado manang pangulan itu hatta nungan niulan yan ulaw ni macay dinggan alayaha manaro adong madok mauliate daang adong na menghargai daang adong molutung adok pedak piga si pata olo do sebalik na natajalo rupani
gabi akka hata-hata donaro, malah sipata gabi fitnah manang rehe-rehe. Ima molo akka pengalaman ya kaparhalado di huriai. Dak sai pitor apresiasi na dijalo, na tajalo, na jinalo. Sebalik na do naro. Apalai inna rupani dihatai dohot akka hata na mga lesengi, bahkan dohot na mga rehe. Hamua kadongan mula johita muse tu na marsitaonon ala na mangihutod Jesusi. Memang ido di Lukasia ayat 27 didok tu saluhut nama didok. Ia adong nanaing mangihut tonau di suadaho madirina dituhuk ma ari-ari hau pinarsilang na tuibana laho mangihut tonau. Lapatana menyangkal diri dan memikul salib. Mahala Kristen. Dang adong jumpa kita di Bibeli didok Yesus nasa na mangihut tonau sonang-sonang may bana, dang marsahik bay bana, dang mate bay bana, dang marsak bay bana dohotaka asonangan na asa. Dang adong jumpa kita di Bibeli hata si songoni didok Yesus. Yesus tidak pernah mengatakan bahwa hidup orang Kristen adalah hidup yang mudah, mulus dan bertabur bunga. Seolah-olah asal kita beriman, asal kita berdoa, asal kita berserah, semua beres. Penyakit akan hilang, persoalan akan lenyap, dan semua usaha kita akan sukses. Daksongoni. Dan gabe suadu patta akasitaonon ala sihuton Kristus hita. Adu patta dui songon dan yadupan ni si Jeremiaon. Molo pak sabam sirait madok menjadi Kristen itu tidak selalu enak. Lapatanna adong do enak-enakna, alai laos adong do tikina dang enak. Ima rupani. Jadi tidak selalu enak. Unak tapa balik kami, selalu tidak enak. Menjadi Kristen itu tidak selalu enak. Hamua kadongan na menarik di bagasan turpukon na tape sahira naung madili manang putus asa si Jeremia ala ni tekanan ni jabatan nai dohos si taonon na tinaon nai alai dang gabiso disi ibana. Tidak berhenti sampai di situ, tidak berhenti sampai di penyesalan saja. Ahadu nama bain si Jeremia bui martahan songoni. Buasa bui ibana sekuati mengadupi tantangan ini. Di ayat sia didok akamang dohot tamuinang songon api na marsigorgor di bagasan rohaku huhilala tarhurung di bagasan holi-holiku siol madati au mangotapotapi hape dak tarbahen. Dalam hatiku ada sesuatu yang seperti api yang menyala-nyala terkurung dalam tulang-tulangku. Aku berlelah-lelah untuk menahannya, tetapi aku tidak sanggup. Ima didok ibana di ayat sia. Akamang dohot tamuinang ahadui nasongon api na marsigorgor di bagasan rohanai. Tutu kuasa ni Tuhan idui, kuasa Roh Kudus Tuhan. Molo di ayat pitui didok gumugu doho sianau jalamonang doho. Jadi sehebat apapun, semenyesal apapun Jeremia, gumugu do Tuhani di bagasan nguluna. Say songon api na marsigorgor dakai topan. Lapatanna nang pesay berusaha ibana naing lari sian kenyataan alai gumugu do Tuhani sian pikiran naing. Inilah yang menjadi sumber kekuatan dan daya tahan pelayan seorang pelayan. Odo hagugu otak mengadupi si taonon na duduki songo si Jeremia nak keningan. Boha adong do Tuhani di rohata songon api na marsigorgor. Taingok makabang dohot tamuinang. Selama kita membiarkan api Tuhan menyala-nyala dalam hidup kita, kita akan kuat, kita akan bertahan. Ido haguguon ni si Jeremia. Ati kerupani ngasongoni si taonon. Ala na mangihutot Tuhani, ala na mangula-ulaw ni Tuhani, alay gumogo do Tuhani di bagasan nguluna. Napaduahon
nama bahisi Jeremia bui bertahan menghadapi badai kehidupan nai ima ala jauh bado madongani ibana songon ulu balang nabigu Tuhan menyertainya seperti pahlawan yang gagah. Ima didok di ayat 10 saja. Hamu kamang doho tamuinang lauson do pos nirohata di akar pergumulan doho si taunon data adupi i. Songon sahala Kristen hita si huto Tuhanita adupi aka si taunon ta adupi aka penderitaan ta adupi aka pergumulan. Odo nama bain hita bui bertahan mengadupi saluhut nai. Ala didongani jauh bahita. Songon ulu balang nabi gudo tuhatai tuhita. Tuhan menyertai kita seperti pahlawan yang gagah. Lapatanna dang dipasok butuhani kita. Oma posni rohata. Selama Tuhan menyertai kita, tidak perlu kita takut dan tidak perlu kita gentar. Molo debata dongata ise bealota. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di parbuiho katami parbuina dingkan parbuina tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.